Maina chinga iakoba bebe ra·a, sakanti ripengrang dingtang dingtang political party-o apsan bakrime dingtangmancha kam ka·enggiparang uamangni miksonganiba uan a·songna aro jatna namgniko dakna man·aro inesa political party-o bak rengsi ra·e ku·monganiko dakenga. Uni gimin name a·dokna chigana ka·sagiparang, ma·sigiparang, uigiparang, bilsi 5 re·anggimin bilsi 5-o 2018 aro 23-o ini gisepo mai ong·aha iako nikaha. Iako nikengkua, iarangni gimin aganenga. Iarangko knani ja·mano nagok gita an·ching dongjawa, mikri gita an·ching nikgija dake dongjawa. Nikaha, knaha. Uni gimin issues after issues bang·pet mingantiko da·o agana nangja, indiba manderangna record-o donga. 2018-oni ia da·o 2023-ona mai mai ong·angaha. Mai dakgipa neng·nikanirangko manderang chagrongaha. Mai dake manderang ma·ringenga. Aiao gital sorkariko riktaina man·ode namachim. Basako election ong·gnok ine senge donggiparang bang·a. Uni gimin an·ching senge dongenggipa gimikan ia gital ja·kudeanio ku·monganiko dakna, namgipa, bilakgipa, wa·sagipa Meghalayako an·ching rikna, namgipa, bilakgipa, wa·sagipa A·chik a·songko rikna, bilakon. Sir, ian Conrad-de dake aganenga, West Bengal-ni party-sa TMC-de ia North East-o ra·chakna man·jawa aro Garo Hills-oba ra·chakna man·jawa ine mingenga. Anga mingsako agana sikenga. Ia dal·begipa a·songko an·ching jinma rikaha. Angni atchina skang, nang·ni atchina skang, an·chingni ma·gitcham pagitchamrang British-oniko ia India a·song, dal·begipa India a·songko jakgitel ong·atna ku·mongaha. Dolsan ku·mongama, jat ge·san ku·mongama, jinma bilko dongrime dakgrikahani gimin bilakbegipa British-rangoniko India a·songko jakgitel ong·atna man·a. Jakgitel ong·atani ja·mano mai daka, sakantian apsan ku·mongaha, aiao ia dal·begipa a·songko riknade an·ching ku·mongna nanggen. Apsan nokdang ge·sani manderang gita an·ching ia a·songko rikna nanggen ine ku·monganiko dakaha. An·chingni ma·gitchamrangba, pagitchamrangba ia ku·monganio bak rengsi ra·giparang ong·a. Uni giminsa Constitution of India-o ia dal·begipa India a·songko sason ka·na dongimin niam ki·tapo an·chingnaba dingtangmancha aiao a·brio songdonggipa bang·gijagipa population-ni gita bang·gijagipa dolrangnaba, tribal-rangnaba dingtangmancha provision-ko dongen, je dakode jatni dakbewal rikbewalko, culture-ko, way of life-ko ripingan baksanaba a·dok chigani nokgipa ong·e uarangko ripingangkuna man·gen, raja gitan an·tangni a·dok chigani nokgipa ong·e dongangna man·gen ingipa niamrangko ra·gatna donaha. Ia gimikan ku·mongani a·sel ong·a. Ia gimikan an·ching dolsa nokdang ge·sani gita hai ia India a·songko rikna ingipao ku·mongani a·sel ong·aha. Uni giminsa chu·sokaha. Uni giminsa da·alo India a·song bilakgipa, wa·sagipa, mingsinggipa, minggamgipa ong·enga. Uan daken apsan dake Meghalayani gimin dakgriko. An·chingni Meghalayao songdonggipa Khasi Hills, Jaintia Hills aro Garo Hills-o songdonggipa gimikan ku·monge ia Meghalaya state-ko man·dilaha. Iako rikna an·ching ku·mongeon an·chingni democracy dongimin cricketers-rang basakobade ua nang·ni racial slur injokode suspend ka·a. Uijo. These are something which is unbecoming of a civilized society. Anyone who tries to engage in racial slur, it is not inconsistent with our civilized society. Uni gimin anga da·oba iakon agantaienga. Dilgiparang example ong·na nangana. Leaders must lead by example. If that is the kind of mindset reflected by none other than the national president of NPP, I really pity their mindset. They must come out of their frog in the well mindset. They must have the understanding about the whole power of the inclusive character of this great nation. The whole inclusive character which has united the nation and have made this nation vibrant, progressive, prosperous and strong. Uasa, uni gimin leader-rang jatko minge chonnikrikna skiode, iara krama, sing·taibo uamangkon. Uni gimin anga aganenga gimik leader-rangnan, jatni bimingko agane, tribal, non-tribal, Bangal, Hindu, Muslim, uandake ong·ja, apsan gimikko re·dilna nanggen. Maina this state belongs to everyone. This state belongs to everyone. That means, you know, an·ching Christian-ba donga, non-Christian-ba donga, Hindu-ba donga, Muslim-ba donga, gimik ku·sikko agangipa donga. Uni gimin mai dakgipa kattako ia manderang aganenga, maiko skienga an·chingni dedrangna. Ripengrang, Indiani asol ia bil an·chingni ku·mongani ong·a. Uni gimin, hai an·ching gimikan ia a·songko rikna, ia a·songko bilakatna, wa·saatna, jedakode bilakgipa, wa·sagipa, mingsinggipa, minggamgipa a·songni dedrang ong·e an·ching, an·chingni chasongni chasongna ja·man songdongangna, a·changgipa dedrangna, su·drangna, namgipa, bilakgipa, tom·tomao songdongna man·gipa a·songko rikna. Assamchi chakatna man·giparangko maiba cholon dongengama indakna, aro TMC sorkariona re·bakode mai ja·kurangko dongengama? Manderangni ra·chakna man·gijagipako jensalo sorkari daka, unode democracy-ni spirit-ni against ong·a ine agana. Maina democracy of the people, by the people, for the people ine agana. Uni gimin manderangni, manderangchi, manderangna. Uni gimin jeba sorkariko rikbo, manderangna aro manderangni gita manderangni ong·e ka·na nanggenna. Manderang ra·chakjaha, uni gimin uko ra·chakna man·jawa. Ukon TMC mija minirango aro da·alba aganenga, ambinoba aganenga. Uni giminsa chingni manifesto aganaha. Yes, whatever is not acceptable to the people. Manderangna ra·chakna man·gijagipa kamko saoba dakaha ong·ode uko ra·galpilgen, manderangni ra·chakna man·gipa jekon ra·chakgen, jatni sakantian, all the stakeholders ine agana. We must take everybody on board. Jekon sakantian ra·chakgen, ra·chakna man·gen, jatni interest-ko gimikna skang done decision-ko ra·gen. Sir, wait, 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 wait. Zindabad! Zindabad! Facebook aro ticket, mamung. Nikengakonba manderang. Manderangko nikengakonba.